Akhirnya ada yang nantang Logitech Office di depan mukanya langsung. Keychron B6 Pro. Lu lihat sekilas, lu udah tahu ini desainnya Logitech MX Key banget. Keychron di sini bikinnya lebih pendek lagi dibanding MX Key, dan yang paling penting baterainya udah bisa 8 bulan. Akhirnya brand China ada juga nih yang berusaha ngejar Logitech. Ya Logitech udah terlalu berkuasa sih selama ini, butuh persaingan biar user makin happy. Walaupun gitu, ada beberapa kekurangan yang gue temuin pas gue pakai semingguan ini. Walaupun udah dibentuk cekungan ke dalam, feel di tangan tuh masih kerasa rata. Cekungannya kurang dalam kayak di Logitech. Dan buat capai baterainya 8 bulan, Keychron juga mesti hilangin backlight di keyboard ini dibanding ada backlight yang di Logitech. Low profile-nya asik dipencet, tapi feel ketiknya ada sedikit kerasa kayak pencet karet keyboard jadul gitu. Feel-nya belum bisa ngalahin Logitech. Dan kekurangan terakhir, buat orang yang ngetik hampir 95% udah nggak lihat keyboard lagi, jari gue merasa tersesat pakai keyboard ini. Karena bingung apa jari-jari gue udah di tempat yang tepat atau belum. Semua karena tanda di F dan J-nya masih kurang nonjol, masih kerasa rata sama keys. Ini jauh banget sama feel-nya Logitech. Bagusnya Keychron cukup rendah hati pasang harganya. Nggak kayak Sony yang pasang PS5 Pro $700 kayak yakin banget gitu orang-orang pada beli. Keychron di sini pasang B6 Pro setengah harga MX Keys di China. Yang gue suka ada di warnanya. Space Gray ini ambil warna Logitech banget, ada yang full white, dan yang spesial masuk ke Indonesia dipegang sama NMT Indo, ada di Deep Black. Nah ini favorit gue, kasih feel beda gitu dibanding pakai Logitech. Tapi di sisi lain gue juga udah minta sama PT NMT Indo, sekalian dong masukin warna biru sama kuningnya, biar sekalian aja gitu, beda banget sama Logitech, buat orang lebih punya banyak alasan buat nyoba tipe ini. Gue juga suka tombol shortcut defaultnya Keychron di kanan atas, pindah-pindah window kiri kanan, dan ada tombol dedicated buat mission control juga. Shortcut ini ngebantu banget buat lu yang pakai macOS. Walaupun di China setengah harga Logitech, sayangnya di Indonesia bedanya cuma 30-40% dari harga Logitech. Dan ada voucher diskon 50k buat lu yang mau nyobain B6 Pro ini. Gua taruh linknya di description box.